Sabi mo sa ikamakos. Ay ba sa ikamakos na ito mo pwede sa ikakom. Isilan. Tomato rin kasi angay. Ito na. Nasa ikamakos. Pero ikamakos ko yun. Oh, pero ko ayaw ka makong. Ang parang ko ayaw sa raso na miyaro ko. Kasi wala na. Malasilan. Ayan. Kaya ayaw ko puro ko nga kamakong. Kira nga ayaw sisi. Kira nga ayaw sisi mi. Pag meron ayaw ko, iray masisisaw. Siya. So, baka nga pala. Baka nga pala.